kembali lagi di channel aku Vio Savit React. Jadi kali ini aku kembali lagi untuk mereaksi musik-musik yang sedang viral, yang sedang terkenal di Indonesia gitu ya. Dan ini aku baru saja dapat kabar atau melihat sekilas di beranda gitu, beranda YouTube, kalau ternyata kemarin itu Selvi Yama baru saja off air gitu di acara sebuah pelantikan ketua DPRD kalau nggak salah ya, DPRD Golkar gitu. Dan Selvi membawakan mengcover lagu Bul Jadi Permadani di Kabupaten Sopeng, masih di Sulawesi ya, berarti Sopeng itu. Jadi karena aku penasaran, sebelumnya aku belum pernah dengar sih Selvi mengcover lagu ini, meskipun katanya sih udah pernah, tapi ini first time aku ngedengerin Cepi ngecover lagu ini live lagi ya di sebuah acara gitu. Jadi kita tahu berlama-lama, kita langsung saja kali ya. 3, 2, 1 go. Lagu yang sekarang lagi viralnya, salah satu lagu Malaysia. Katanya sih featuring sama ini sih, violin yang terkenal itu, channelnya Agogo ya. Violin itu. Gimana penonton? Ya. Itu tak cakar dulu. Lagu ini nama Sabar tadi kayak lagu ini juga untuk tidur. Gimana lagi lagunya itu? Cakarudu atin rono, gitu kan? Oke, lanjut. Oke, ini dia. Pas kita banget Cepi juga pakai baju warna kuning ya. Mungkin karena Golkar kali ya, jadi kuning. Oke, selangkah maju ke depan Cepi. Meskipun ini lagu orang, lagu bukan punya Cepi, itu bukan lagu dangdut maksudnya ya. Tetep loh ada aksen dangdutnya, tetap dikasih cengkok khasnya Selvi. Oh my god. Ini sih aduh. Sampai enggak bisa ngomong lagu ini. Parah. Menjadi permadani. Wow. Dalam janji cinta. Waduh, enak banget. Nah ini dia ya, featuring sama Om Agogo Violin itu. Enak juga ya ternyata, ditambahin apa instrumen biola gitu, violin gitu. Makin melankolis ini lagunya ya. Dinginnya angin malam ini menyapa tubuhku. Bener sih, versi ditambahin sama biola itu berasa kayak bener-bener kayak versi Melayu banget. Dan terasa terhempasnya kewanitanku ini dengan sikapmu. Oh, pengurus DPRD yang salah, maaf. Keren DPRD. Insan kekurangan mudahnya kau mainkan.
siap-siap ke chorus ya. Ini aku tuh kalau lagu ini tuh paling suka bagian chorusnya sih, nggak tahu kenapa ya, mungkin kayak lebih mengena aja, lebih mungkin ya lebih menghentak gitu. Makanya aku paling suka sih kalau ini bagian chorus sih, bagian lagu ini. Oke, okay. Nyanyi sama-sama semuanya ya. Oke, okay, Cepi. Enak banget, mulus banget, Cepi ya, eksekusinya mulus banget, gila sih Cepi. Gila, tadi pas di bagian dia narik nada tinggi itu, dia barusan ngambil narik high note loh. Dia barusan narik high note, terus tiba-tiba udah narik high note, langsung nyengkok ya, langsung cengkok. Gila, Cepi, pernapasannya ya, Cepi. Dilibas semuanya sama Cepi ya, mau lagu Melayu, mau lagu dangdut, mau lagu pop, itu dilibas semuanya, dimakan sama Cepi ya. Oh my god, Cepi, boleh dong kapan-kapan Cepi berduet lagi sama Reza Jeniponto, karena aku juga pingin ngedenger Cepi tuh ikut mengcover lagu Melayu ya, lagu slow rock Melayu sama Reza yang kemarin. Cuman Reza tuh kan kalau nggak salah kemarin mereka nyanyi lagu dangdut sih, lagu favoritnya Selfie Mengejar Badai kan. Jadi di lain kesempatan mungkin bisa kali ya project collab gitu bareng sama Reza kali ya, Cepi. Oke, okay. Boleh minta tepuk tangannya semua dong. Tangannya di atas. Ditambah alunan biola makin melankolis, makin mendengarinnya makin baper kagak tuh. My god, please, itu barusan, waduh, gila lo Cepi, itu menjadi permadani seperti bintang yang tercap dalam janji cinta. Juga banget, narik nada tingginya effortless banget ya, santai ya Cepi. Dicengkokin sama dia. Waduh. Kayak dia sih ini part bagian akhir sih, karena dia kayaknya rencananya di part bagian akhir tuh baru dicengkokin sama dia, cengkok khasnya.
Oh my god, tadi tuh udah loh, udah. Tadi udah dicengkokin khasnya dia tadi. Oh my god. Seharusnya aku cerminkan diriku. Cepi on fire. Cepi on fire. Itu head voice kan? Benar-benar eksklusif dan versinya Cepi di sini ya, bukan versi siapa-siapa di sini yang jelas. Gila sih, udah nggak punya komentar lagi apa-apa yang jelas. Semuanya memukau banget semuanya lah ya, nggak bisa disebutin satu-satu gitu. Paling segitu aja sih reaksi aku untuk Selfie ya, Mam, mengcover lagu Gue Jadi Permadani. Ini di acara di Kabupaten Sopeng ya, di acara pelantikan ketua DPD Golkar gitu pokoknya. Jadi buat teman-teman semuanya Selvita yang menyaksikan ini, jangan lupa tinggalkan jejak dengan like, comment, share, dan juga subscribe. Kalau misalkan teman-teman suka dengan reaksi aku terhadap video ini, jadi terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.